Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа, абжьаратәи аиҳабыратәи абиԥарақәа уамашәақәа Аԥсни аԥсуааи рзы ргәы былуеит. Урҭ ҳаԥсадгьыл ахь ирымоу абзиабара ду аауеит рабацәа, урҭ рабацәа Аԥсны иахыгаз рҟынтәи. Иахьагьы 40, 50 шықәса рҟынӡа зхыҵуа, шамахамзар зегьы аԥсшәа рҳәоит, реиҳабацәа рҟынтәи уи абызшәа раҳауан азы. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа иахьатәи рыбзазашьа, рхәыцшьа, рхьаа, рыгәҭыха, рбызшәеи рыԥсадгьыли ишырзыҟоу, насгьы аԥсуа жәлақәас иаҳԥыло уҳәа раарԥшра иазкуп ааигәа Ҭырқәтәыла иҟасҵаз анҵамҭақәа. Уи ахәҭак уажәы ишәыдызгалоит. Ҭырқәтәылаҟа ҳцара хатә гәаԥхаран, хаҭалатәи гәаҳәаран. Уахь ҳцаразы иҳамаз агәаҳәара ҳацеиҩшаны ҳамҩаҿ ԥызара ҳзиуан Ҭырқәтәылатәи ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа ируаӡәку, акыр шықәса раахыс Аԥсны инхо Биулиант Абыгба. Биулиант оумашәақәа Аԥсни аԥсуааи бзиа ибоит. Ҭырқәтәылантәи аԥсуаа рыԥсадгьыл ахь ихынҳәырц агәаҳәара иуаажәлар ргәаҵаҿ изырҿыхо драԥхьагылоуп. Уи Ҭырқәтәылаҟа дцацыԥхьаӡа Аԥсны инхо аԥсуаа рыбзазашьа, ркультура, ртрадициақәа аазырԥшуа авидеонҵамҭақәа рзигоит. Нас урҭ рхыԥхьаӡара ыррацәаны акультуратә хеидкылақәа ахьыҟоу инеиртә иҟаиҵоит. Биулиант Абыгба Аԥсны дынхоижьҭеи акыр шықәса шҵхьоугьы, иахьа уажәраанӡа дахьынхо ахыбра имаӡам. Убриаҟара дламысуаҩуп, сгәаҭан исырымҭозар, уадак сышәҭ ҳәа сышԥанеиуеи ҳәа иҳәоит. Аха Аԥснытәи иҩызцәа уи иуаҩышьа, ихпату ақәҵашьа, насгьы иԥсадгьыл ахь имоу абзиабара ҳаракы збаз арепатриациаҿ деиҭарҳәеит. Уи анапхгарагьы иуаҳҭоит рҳәоит, аха ус акыр шықәса цеит. Аҵыхәтәантәи ахышықәса уи дынхоит ҳара ҳаҩнаҟны. Абраҟа ииеит ҳара ҳаиҩызара ду. Иара убри иахылҿиааит Биулиант Абыгба ҳицны Ҭырқәтәыла аҭаара. Биулиант иашьа заҵә Иауаз Абыгба макьана Аԥсны дмааӡац, аха уи Аԥсны агәыбылра ду имоуп иашьа изааигәоу авидеонҵамҭақәа рыла. Биулианти Иаузи иашьак еиԥш ирыԥхьаӡо раҳәшьаԥа Феизеи Аԥҳазоу ихы-иԥсы ахьыҟоу Аԥсныҟа ауп. Феизеи Аԥҳазоу акырынтә Аԥсны даахьеит. Ҳара ҳаиқәшәараан уи бзиабара дула дрыхцәажәон Аԥснытәи иашьцәа Вахтанг, Беслан, Аида уҳәа аԥҳазоуаа. Ашәҟәқәа ҿыц ианаадырт, ҳнеин, уи нахысгьы шықәсык ала, ҩышықәса рыла зны ҳнеихьан. Даара ҳгәазыбылуа. Ишԥашәыдышәкылеи, шәхаҟны, шәгәаҟны инхеи? Ишԥанымхеи, сабгьы, сангьы, сабгьы саҳәшьадугьы назгахьеит уахь. Аибашьра аԥхьа инеигахьеит. Ҳазоуаа рааны, Беслан иааны, Вахтан иааны. Даара ҳгәазыбылуеит. Саб есқьынагьы Аԥсны адгьыл шиҳәоз сгәышьеит, иԥыргьа. Абызшәала ицәажәозма шәҭаацәа? Аиеи, аԥсышәала, аиеи, аԥсышәала. Шәа шәыхшара ирдыруама аԥсшәа? Ахшара рыздырӡом аԥсшәа. Еилыркаауазаргьы ҟалап, аха. Шәырмацәажәаӡои? Ҳрацәажәоит, аха ирзеилкааӡом. Избар сҭахуп tabii ki. Сашьагьы уа дыҟами, нас избаргьы сҭахуп. Уигьы игәазыбылуеит, саргьы снеир сҭахуп. Сзымнеиӡеит, снеиуеит. Даара салам аҳәоит Аԥсны жәлара. Ҳгәы рзыбылуеит, зегьы гәхьааҳгеит. Феизиа demek еиҳабрагь ааиҵеит. Ара аҩыза аԥсуара изыҳәаны, Аԥсны изыҳәаны харҭа зду аҩыза иоуп. Иоуп. Иахьагьы абра адернеқь даламзаргьы, адернеқь иалоу иаҳа аџьабаа иқәуп. Аԥсуара зегьы, Аԥсны изыҳәангьы илшо ала зегьы рыла дгәаҟуеит. Аҽабзиара изиҳәар, сара егьырҭ аахыс цәгьала сыздыруазу аратәи ауҳашьа. Агьи шәашьа изишәҳәои? Сашьагьы дгәаауеит, сашьагьы нас абра ус ҳәа ҳамам, уажәраанӡа ҳаныцҳа даҟан. Дкажьны иаҳзымнеиӡеит, сара ԥшьышықәса, хәышықәса ҵуеит Аԥсны саауп, уахь снеихьеит, саанхеит. Сашьагьы акы-ҩба шықәса рышьҭахь уахь дырган, уахь ҳанхара ҳҭахуп ҳара. Са исҭахуп 100 000, 200 000, 200 000 ҳашьцәа уахь инеины ҳанхар. Уигьы хәыҷ-хәыҷыла ишаало здыруеи ҳәа, нас уаагьы аҳәынҭқарра ҿыц шьақәдыргыло уа апроблемқәа хәыҷык иаауп. Ара иаауп. Убарҭ зегьы ҳара иааиуаноуп сара сызхәыцуа. Уажә ҳара ҳааины ҳахьыҟоу Инегиоль ақалақь Биулиант Абыгба дызлыҵыз ауп. Ара инхо аԥсуаа хыԥхьаӡарала 200-ҩык инареиҳауп. Инегиоль аҵанакуеит Бурса, излеилыскааз ала уи араионқәа ируакуп. Ара дынхоит, аусгьы иуеит Биулиант иашьа Иауз Абыгба. Инегиоль ҳара ҳаннеи, иаразнак Абыгбақәа еизеит. Ҭырқәтәыла Абыгбақәа хыԥхьаӡарала иреиҳау ажәлақәа рахь ирыԥхьаӡоит, ҳаҭыр пату рықәуп, ражәа иаԥшәымоуп. Урҭгьы Биулиант иеиԥш Аԥсны азы ипатриот дуцәоуп. Ҳара Аԥсны ҿыц ҳаннеи, ҳаҩызцәа, ҳашьцәагьы 10 мш раҟара убра ҳанхеит. 10 мш ҳич ҳамыцәаӡеит, ҳичгьы ацәа ҳамгӡеит. Уа ҳабдуцәа уа ҳшалҵыз ҳаннеи иаадырит, ҳаԥсгьы ҳалагьы убрахь иаауп. Биулиант Абыгба ибзоураны Инегиоль ақалақь аҿы иаҳбаз, иҳаҳаз даара ирацәоуп. Еиҳарак ҳара ҳзызҿлымҳаз араҟа аԥсуаа рынхашьа-рынҵышьа акәын. Ҳара ҳаҭааит Инегиоль инхо аԥсуаа ркультуратә центр, дара адернеқь ҳәа изышьҭоу. Уи напхгара азиуеит Ҭелеҭ Қабба. Усҟан уи Аԥсны дааны дыҟан азы ҳара даҳзымбаӡеит. Инегиоль инхо аԥсуаа ркультуратә центр ҳара ҳанаҭаа, зегь реиҳа иџьаҳшьаз аофис ашә аартны иахьыҟаз ауп. Ара ашә адыркӡом. Изҭаху, ианырҭаху иааиуеит, итәоит, ицәажәоит, ачаи ржәуеит. Араҟа ҳара иаҳбеит Аԥсны аибашьраан иҭахаз, Ҭырқәтәыла инхоз арԥарацәа рфотосахьақәа. Иара убас Аԥсны хадацәас иҟаз Владислав Григори-иԥа Арӡынбеи Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшьи ирызку акәакьқәа. Араҟа иубоит Аԥсны иахьатәи ахада Александр Золотински-иԥа Анқәаб ифотосахьагьы. 200 ҵа ауп ара. 200 ҵа ауп. Аԥсуаа рыԥсра, рыбзара бзиа еибабо, есқьынагьы еицуп. Аԥсуара азыҳәан ргәы аартуп. Аԥсны бзиа зымбо, сара ԥсуак дааны сыздырӡом. Еиҳарак уахь иазхәыцуеит ҳәа. Арахьгьы хәыҷ-хәыҷыла иаалап сҳәоит. Ара ишԥааиуеи, хәылбыҽхала иааиуама? Хәылбыҽхала иаауеит, аус анрымам иааиуеит, аԥсшьара мшқәа ирацәаны аҭыԥҳацәа хәыҷқәа ааиуеит. Абра рыцқьарагьы аҭыԥҳацәа роуп иаазго. Хә-қыҭак ҳамоуп, аԥсуа қыҭа. Ҩ-қыҭакгьы шьабсак қыҭаны иҟоуп. Ари анкьа Ҵабал ҳәа иашьҭаз? Зегьы Ҵабалынтә иаазқәа роуп арахь инхо. Зегьы абра иаауп, зегьы Ҵабалынтә иаазқәа роуп. Интернет аауп, ажурнал аауеи, аидгылара, адемографиа иҭыршьҭуа агазеҭ аауеи абра есышықәса. Убарҭгьы ирыԥхьо иаацәырҵуа зегьы, ахәыҷқәа абри аԥсуара иԥмырӡырц, убарҭ ирылацәажәо есқьынагьы. Аԥсуа бызшәа рҵома ара, ус арҵаҩра, арҵаҩы дрыман? Арҵаҩы, сара Аԥсны сахьынӡаҟаз, арҵаҩы дааин ара иблырҵа хәыҷык, Шьамԥҳа дааны егьырҭ саҳауеит, ателевизор ангьы Аԥсны избеит. Уи хәыҷык ирыхәаз абра ҳаргәаԥхарагьы бжьанаҵы исгәаԥхоит. Ҽа изнеиуанагьы убас иааны, иаарҵан, нас раҳагьы ахәыҷқәа аԥсшәа шьҭырхра ҳасаб. Ҭырқәтәыла, Сҭампыл ақалақь аҿы инхо Маҳинур Папба Аԥсынгьы Ҭырқәтәылагьы деицырдыруеит патриот дук лаҳасабала. Уи дҵарауаҩуп, дыҭҵааҩуп, имаҷымкәа ашәҟәқәа ҭлыжьхьеит, иахьагьы иҭылҵаауа илыҩуа рацәоуп. Аԥсни аԥсуааи рҭоурых ашьақәыргылараҿы, аҭҵаараҿы илылыршахьоу шмаҷымгьы, ԥхьаҟагьы аинтерес зҵоу апроектқәа аус рыдылулоит. Маҳинур Папба лыҿцәажәара хәҭак уажәы ишәыдызгалоит. Маҳинур, бара даараӡа ҳаигәырӷьоит, Аԥсынгьы Ҭырқәтәылагьы ҳаҭыр зқәу ԥҳәысуп, бызҿу аусқәа зегьы Аԥсны инагӡаны издыруа рацәаҩуп, изымдыруа ыҟазаргьы, Уи даараӡа акраҵанакуеит ҳџьынџьуаа Ҭырқәтәыла иԥсаҟьаны иалаԥсоу, иара адунеи зегьы иԥсаҟьаны иалаԥсоу реидкылара, ркультуреи рҭоурых ашьҭыхраҿы еибылбыршо даараӡа ирацәоуп. Уи аҳәынҭқарратә ҳамҭалагьы иазгәаҭан, Ахьӡ-аԥша аорденгьы банаршьахьеит. Ҳара еилаҳкаар ҳҭахуп иахьатәи аамҭа азыҳәаны ҳџьынџьуаа рҭоурых, ркультура ашьҭыхраҿы знапы злаку ҿыцрақәас ибымоу. Даараӡа исҭахуп абри зегьы ацхыраара арҭаргьы сҭахуп Ҭырқәтәылагьы Аԥсныгьы, избанзар абра ҳара адиаспора аибашьра ианаҟала аҽны ҵәҟьа иаалаган акомитетгьы еиҿыркааит, насгьы архив дуӡӡа ҳамоуп. Абри ара шықәса аахижьҭеи иҟалақәаз рызегьы изҩуа, ажурналқәа ирнылаз, ара аҩымҭақәа ирыбжьаз рызегьы апапка дуӡӡақәа ирҭаҵаны, абри акомитет ҳәа ҳазҿу афедерациагьы ахьаҟоу аҭыԥ аҿы архив ҳамоуп, аха архив аҭыԥ иқәҵаӡам. Макьана ауаа ирбартә, иаԥхьартә иҟаӡам. Сара исҭахуп зегь раԥхьа Арӡынба ихьӡала аенциклопедиа аҵара, диаспора иазкны аенциклопедиа асҵар сҭахуп. Избанзар уи макьана аибашьра аныҟам, иҟамыз Беигәа Омари сареи ашәҟәы ҳзааишьҭит. Иаҳзааишьҭыз ашәҟәаҿы ус зегьы, Баграт Шьынқәбагьы дрылакны зегьы иалан уа. Аенциклопедиа дуӡӡа арҵас ргәы иҭан, Ҭырқәтәылантәгьы Беигәа Омари сареи салырхит уи аус азыҳәан. Аха нас ишыжәдыруа, аибашьра ҟалеит, уи амшала уи аус аанхеит. Сара уи гәҭыхас исыман, уи ашәҟәгьы исҵәахуан, ари ашықәс азыҳәан, нас абри аиааира амшқәагьы ааигәахоит ҳәа салаган уажәы интернет аҿгьы асаит ҭысхит, Владислав Арӡынба иҳаҭыр азы диаспоратә енциклопедиа ҳәа. Уа Османлаа рхаантә иахьанӡа иааиуа аҳәынҭқарраҿы аус ҟазҵаз ауаа дуқәа, аруаа, аҳәынҭқаррауаа, ашәҟәыҩҩцәа, аспортсменцәа, аԥышәҵа роума, аҟазаҩцәа роума, абиографиақәа даараӡа ирацәаны убра аизгара салагеит. Иахьанатә салагеит уи, ауаагьы ацхыраара сырҭоит, иаарышьҭуеит, афотоқәа аарышьҭуеит, абиографиақәа аарышьҭуеит, уа уажәы еизаҳгоит, насгьы џьара еизганы убри ишәҟәны аҟаҵара рзыҳәан аус саҿуп. Уи акы. Аҩбатәи аус даараӡа исҭаху усуп уи, уигьы Багаԥшь ихьӡала абри иҳамоу архив, комитет аҿы иҳамоу архив, убри ихьӡ анҵаны, аҭыԥ иқәҵаны, насгьы адунеи зегьы, ишԥашәҳәо шәара, абри аԥсышәала исзыҳәон. Адунеи зегьы ирбаратәы, ираҳаратәы? Ирбаратәы, ираҳаратәы, аха абыржәы аҳәынҭқарқәа, аурысцәагьы, Иазхаҵара, ҳҳәынҭқарра азхаҵара. Аиеи, абри нас сара даараӡа пату ақәсҵоит Сергеи Багаԥшь абри азхаҵара амшала иааилшаз рацәа, убри аусгьы иара ихьӡала Ҭырқәтәыла еиҿызкааша аҿар, аполитика аҵара иалгаз аҿар иҟазар сҭахуп. Ус агәыԥ аҵаны, убарҭ акомитет ахаҭыԥан, убарҭ адунеи зегьы аизарақәа рахь ицо, архив аҿы иҟоу адыррақәа ауаа ирарҳәо, ирҩуа, абас агәыԥ сҭахуп алашазы. Убри аҿы абызшәақәа зегьы здыруа аԥсшәагьы инарылакны, англыз бызшәоума, аурыс бызшәоума, егьырҭ абызшәақәа рыла, избанзар зегьы ҳаҩит, умбо, аҿар иахьӡаны, абри ишԥарҳәо, аполитика аганала, стратегиа аганала изҩыша, ицәажәаша иқәгыланы, абыржәы нас акризис ҳаман, ижәдыруеит, ахәыҷқәа раара амшала, абри иазкны, ишԥарҳәо, азакәанқәа егьи ибзианы идырны изҩыша ауаҩы дҳамаӡам, аиашазы, саргьы саарылакны. сара сус хазуп, избанзар, аха абри, ишԥашәҳәо, аиуристцәа, азакәан шьаҭас иаҭаны, иаҭаны издыруа егьи, адунеи жәлар аполитикақәа здыруа, астратегиа аганала адыррақәа змоу аҿар еиҿыз афакультетқәа ирылгаз ауаа убарҭ иахьӡаны 10-ҩык раҟара аҿар ихьӡатәуп Ҭырқәтәыла. Убри иара ихьӡала агәыԥ ахьӡ иаҭатәуп, насгьы Аԥснытәи аҳәынҭқаррагьы Ҭырқәтәылатәи афедерациа акәзааит, егьырҭ зегьы рыцхыраарала, рԥарақәагьы шәаны, ҳара ҳаҳәынҭқарра азыҳәан аус ҟарҵо иҟалароуп. Убригьы даараӡа исҭахуп, сашьҭоуп, сааҟәымҵӡакәа изҩуеит, исҳәоит. Иҟалап Анцәа иҳәар. Уи анаҩс, Бигәа Омар ихьӡала, нас ижәдыруеит ари Ҭырқәтәыла, ишԥашәҳәо, шәара консул шәҳәаӡом, посол шәҳәома, ишԥа? Ахаҭарнак. Ахаҭарнак. Абыржәы нас Ҭырқәтәыла ҳхарамҵозаргьы, ахаҭарнак даауп. Ашықәса аахижьҭеи даҳамоуп. Ҳара убра абри атәым жәларқәа рхаҭарнакцәа аус шыҟарҵо еиԥш аус ҟарҵарц сҭахуп. Исҭахузеи, убра акультуратә атташе ҳҳәоит ҳара, иҟазар сҭахуп, аинститут иҟазар сҭахуп. Избанзар, ара сара издыруеит, сегьсалон, афранцызқәа ирымоу абра, Жорж Дюмезиль ихьӡала убас аинститут рымоуп, Кавказаа ркультура аганала ауаа зегьы аус ҟарҵоит, адунеи жәлантә аҵарауаа неиуеит, ицәажәоит, асеминарқәа, аконференцқәа ҟарҵоит. Ҳара Ҭырқәтәыла аӡәымзар-аӡәы ҳалаҭихӡом, иҟаҳҵозар, ҳаргьы Бигәа Омар ихьӡала абас институтк убри иадҳәаланы, уажәнатә ашьаҭа кны, архив аҵаны, абиблиотека аҵаны, ашьшьыҳәа есышықәса ҩыџьа-хҩы рызҽазкны, ишԥарҳәо, асеминарқәа, аконференцқәа егьи аҵаны, аурокқәа аҵаны ҳалагароуп. Ушьҭа абарҭ роуп ҳара иҟаҳҵаша аусқәа. Уажәраанӡа балацәажәеит ҳџьынџьуаа ркультура ашьҭыхра азыҳәаны, бара иахьатәи аамҭа азыҳәан бызҿу, аха уи инаҷыданы ҳара иаҳдыруеит быԥхаҭа арҿиара бнапы шалаку, ашәҟәқәа реиқәыршәара бшаҿу. Убри аҟынтәи убригьы информациак аҳасабала иҳабҳәар ҳҭахуп иахьатәи аамҭазы бнапы злаку. Хаҭа сырҿиараны уажәы ҿыцрас иаау макьана сзалымгаӡеит, аха аԥсуа ԥҳәыс илызкны ашәҟәы зҩуеит. Уи уажәы ҳаатәатәи аҳәса ирызку абиографиақәа сыгуп, убарҭ назыгӡар, убри салгар сҭахуп. Нас абри Шәача иҟало аолимпиадқәа рымшала, ижәдыруеит абри Аҳаҷаԥсаа, аӡәымзар-аӡәгьы издырӡом. Аҳаҷаԥсаа рқыҭа акәын Гәыбаадәы иахьырҳәоз. Убри Гәыбаадәы уажәы ҳашьцәа адыгьаагьы ҳара иаҳтәуп ҳәа иқәгылеит, аха Гәыбаадәы аԥсуаа ишыртәыз зегьы ирзымдыруазаргьы, џьоукы аԥсуаа иаҳдыруеит. Убри Гәыбаадәы иазкны, Аҳаҷаԥсаа ирызкны ашәҟәы сырхиан, убри анагӡара саҿуп. Абри аолимпиадқәа ҟалаанӡа убригьы срыԥхьар сҭахуп. Урҭ рыда уажәы, аиашазы, иаарласны иҟасҵаз иҿыцу ак сымам, шәара ишәымдыруа. Ҳабҭаз аинформациа ари аԥсуа культура ашьҭыхраҿы иара усгьы аҭоурых азыҳәангьы акраҵанакуеит, ԥхьаҟагьы ибзиаҳшьоит ақәҿиара. Ҳара уажәы ҳааины ҳахьыҟоу Бурса Џьаԥраа рҭаацәараҿоуп. Кванч Џьаԥра иԥшәмаԥҳәыс, Нхыҵ Кавказ ԥшаԥсы иқәҵыз дреиуоуп, дедыгьа ҭыԥҳауп. Аишәа-чыс архиара иаҿуп ашьыжьымҭан ҳәа, акы ҳацҳар рҭахуп. Уажәы аԥшәмаԥҳәыс лҟынӡагь ҳнеип. Абар аԥшәмаԥҳәыс дахьыҟоу. Дедыгьа ҭыԥҳауп. Адыгьа ҭыԥҳауп, бзиа ҳлыдылкылеит, бымбо. Ааи, даара бзиа. Шаҟа ицәгьа деигәырӷьеит, ус лҳәеит. Аҳа, лыхьӡ шԥаҟоу? Adın ismin diyor. Ceyda. Бзиоуп, бзиоуп. Ара Аԥшәма ԥҳәыс лыцхраара дааит Кәарҷиаԥҳа. Кәарҷиаԥҳа, быхьӡ быжәла ҳаҳәеи? Сара Скәарҷиаԥҳа. Быхьӡ? Нурсаҭ сыхьӡуп. Лыхәҷы сеиԥҳауп. Аа, бабатәиу ара, ара уажәы ақыҭаҟынтә бааит рҳәеит. Бурса, аиа, Бурса стәоуп. Бырса, бабантәааи? Самаҭаи Мезидтәи сааит. Иахьӡуи? Мезид. Аа, Мезид. Абра сареи қьаҩык ҳаицаҩуп. Аа, қыҭак шәеицаҩуп. Аиа. Мезид шәҳәеит, усоума? Таби. Аа, уи даараӡа ибзиоуп. Мезид. Бнапы злакуи, бнапы злакуи? Ус иҟабҵои? Сара аус ҳасҵаӡом. Аа, ус ҟабҵаӡом. Шәа ишԥашәҳәо сыздырам, emekli. Пенсиа, пенсиа. Аа, пенсиа, уа, дқәыԥшуп лара, ла дқәыԥшуп. Ben küçük değilim, 48 yaşındayım. Ya, o kadar da değilim. Söyle ama çabuk nasıl oluyor? 50 схыҵуа лҳәеит. Аа, 50. Ус заа ицома пенсиа? Ус заа ицома 50? Заҟа шықәса рхыҵуеи? 45'te emekli oldum ben. 45 лхыҵуаны. Аа, 45 рхыҵуаны. Ус бургьы ҟалоит, усоума? Иаҳҭахӡам. Исҭахӡам. Иаҳҭахӡам. Ҳаҭынхацәа рацәаҩуп, ҳара аимдара бзиа ҳбоит. Ԥсышәала бзацәажәода? Аӡәгьы ҳӡам. Лани лаби раан. Уи илаҳцәажәоит акәымзар. Лани лаби роуп. Иабаҭыҵи зеиҳәа, Кәарҷиа абанҭыҵи зеиҳәо? Ҵабалынтә иҭыҵит, Ҵабалынтә иҭыҵит. Аа, Ҵабалынтә иҭыҵит. Базал иабду иоуп. Саб иабду. Аҳа. Базал иоуп. Базал иԥа. Базал рҳәоит, сабду саргьы саахьеит. Ԥшьба лоутәи ҳара, дөрдәы. Бан илыжәлои? Саб Нартиоуп. Нарҭиа? Нартиа ара иаауп. Аа, иҟоуп, даԥсуоуп, усоума? Даԥсуоуп. Уи, уажәы шәара шәанеицәажәо, ԥсышәала шәеицәажәома? Санала аԥсышәала, ҭырқәак даазар ҳаанда, ргәы иалымсааит, урҭ рзыҳәан акы ҳауаз џьырымшьааит ҳәаны, аҭырқәшәала ҳцәажәо усҟан. Аҳа. Ҳаҭыр рықәшәҵоит. Аиеи. Ари иҟабҵо иахьӡуи бара? Ари аҭырқәцәа рҿы иаауа, ҳашьашьла, ани, ишԥарҳәо, акакани, Аа, еилаҵаны иаарҵо, ҳашьашьла еилаҵаны иаарҵо. Аа, ҳа ҳҟынгьы иҟарҵоит. Бурма рҳәоит ари. Аҳа, аҳа, бурма рҳәоит. Бурма рҳәоит, ирҿианы иаауҵо. Шәнапала иҟашәҵоит, усоума? Аиеи. Урҭ иаха ҵхыбжьон иаҳҵеит, шәанааилак анамла. Уу, ишәҳәо закәи, ишәҳәо закәи? Хәыҷык иаҳзыԥшаап, итатахаат ҳәаны. Ари иахьӡуи? Иагәылои? Иагәылоу, ашә иагәылоу. Аҳа. Poğaça. Fırın. Аҳа, еилыскааит. Hastane usulü. Öyle diyelim. Уу, џьабаа шәҳарбеит, аџьабаа шәҳарбеит. Yok, yok, olur mu öyle? Ama hiç cabamaz. Оумашәақәа иԥшӡаны, иԥшӡаны инхоит, иԥшӡаны. Уара ухәыц иаасхәоит, уи са изгоит, сара изгоит. Тау, уадасырбеи? Уадасырба. Аԥсны унеихьеит, уааихьеит, ишԥоубо ҳәа сизҵаар сҭахуп. Abhazya'yı çok geldin gittin diyor. Nasıl görüyorsun diyor. Her geldiğimde çok daha iyi gidiyor. Аԥсны санааицыԥхьаӡа раҳаҭка ишсазбоит. İlk geldiğimde 1994. Аибашьра шықәсык ашьҭахь снеит. Savaşa da gelmek istedim ama ülke tek çocuğu olduğum için göndermediler. Аибашьра, аибашьра, егьи снеир сҭаххеит, цәгьарала аӡәы сацәакәын иҳәеит, исзамуӡеит. Дара рыла исҭахын. Ama biz de burada bayağı mücadele verdik. Абрагьы ҳалшоз, аибашьра, yapabildiğimiz kadar. Иҳалшоз, 94'ten bu yana altı defa geldim. Фынтә снеихьеит уи аахыс. Аа, ишәа закәи. Her geldiğimde bir kat daha iyi gördüm. Снеицыԥхьаӡа даара ибзианы ицо збоит. Игәы иахәома? Seviniyor mu diyor. Çok seviniyorum. Oo, дгәырӷьауеит, даара Аԥсны бзиа ибоит. Ҳара Бурса ақалақь аҿы ҳшыҟаз заҳаз, Бурса инхо аԥсуаа ркультуратә хеидкыла анапхгара азҭо Џьенгиз Ашәба дааит ҳахьыҟаз Џьаԥраа рҭаацәараҿы. Уи ицәажәара абас иҟан. Уи иубои, иуаҳауеи, угәаҟны инхои Аԥсны унеицыԥхьаӡа? Нас уи Аԥсны ҳара есқьынагьы ҳгәы иҭоуа иаҟоуп, ҳаԥсны, ҳаԥсадгьылоуп иаҳдыруа. Ҳхәыҷы аахижьҭеи иаҳдыруа, иаҳҵаз уи ауп. Ҳанхәыҷӡазгьы аӡбахә ҳаҳауан, аха уажәы ҳара ҳалақәа рыла абри аԥсабара ҳанықәу иаҳбома ҳәагьы даара ҳгәы азҩуан, егьиуан. Уажәы даара ҳаигәырӷьоит. Ҳнеицыԥхьаӡа уи еиҭананакны, ибзианы, ибеианы иахьаҳбо даара ҳгәы иахәоит. Даараӡа ҳаигәырӷьоит ус еиԥш агәахәара ахьышәнаҭо Аԥсны шәаннеиуа. Абри шәара абра Бурса ақалақь аҟны аԥсуаа реилазаара анапхгара ашәҭоит. Заҟаҩы хыԥхьаӡарала шәыҟои аԥсуаа? Нас ари ҳара ҳанаҷкәыназгьы иаҳбар иаҳҭаху акы акәын, уи аахысгьы ҳгәы иҭан, аха уажәы ашьақәыргылара ҩышықәса аҟара ҵуеит, разҟыс Анцәа иҳаиҭеит, нас аԥсуа ахәыҷқәа, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа аԥсшәа, рыбызшәа ыӡуеит, ирзыҳәаӡом. Убри аԥхьа ҳзеиасума, ҳкультур, ҳаҟазшьа, ҳабызшәа маҷк иааиуа ауаажәларра рахь иаҳзынагома ҳәа убас мҩак ҳақәлеит. Нас сара сымацара сакәӡам, ара ҳашьцәоуп, ҳахьшьцәоуп, ҳазегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, урҭгьы ҳаидгылуеит, ҳаҵагылуеит. Ҳаԥсадгьыл кыр ҳзадҵуазар, нас раԥхьа ҳабызшәа ҳхамышҭыр иоуп, ҳзакәы ҳхамышҭыр иоуп, уи аамышьҭахь ииашоугьы ҟаҳҵоны сгәы иаанагоит. Иахьынӡаздыруа, ухшарагьы Аԥсны инеихьоу ыҟоуп. Урҭ иахырҳәаауеи Аԥсны, рыгәбылра ҳәа акрадума? Иадымкәа, аиеи, нас ҩышықәса аҟара раԥхьа сара стәы ахәыҷқәа рыла Аԥсны днеихьеит. Уи иуҳәацыԥхьаӡа аӡбахә иҳәацыԥхьаӡа илақәа абас ԥраауа дҟалоит, даара деигәырӷьоит, бзиа ибоит. Ҳгәы былуеит есқьынагьы, аха уи агәыбылра мацара азхаӡом, уигьы ҳдыруеит, ҳнапы аантәи иааиуа, имааиуагьы аҵаҳҵар ҳҭахуп. Гванч Џьаԥреи уи иԥшәмаԥҳәыс Аидыҭ-ԥҳаи Акәарҷиаԥҳаи ҳнаскьаргон рыҩнаҭа ԥшӡа аҟынтә ҳанцоз. Урҭ рыгәбылра ду ҳдыркит, убри аҟынӡа иуаахаақәан. Макьана Бурса ақалақь аҿы ҳаҟан, ҳамҩа хан даҽа ԥсуа ҭаацәарак ахь. Ҳара уажәы иахьҭаҳхуа Бурса ақалақь ауп. Ари 4 миллионк рҟынӡа ауааԥсыра зланхо ауп. Ҳара ҳамҩаԥызго Бурса ақалақь аԥсуаа рдернеқь аиҳабы Ашәба ҷкәын иоуп. Абар иаргьы дахьыҟоу. Иахьа иусура даԥҳарҟан, ҳара дҳацуп. Ари Бурса иқалақь ҿыцушәа избоит, мамзаргьы араион ҿыц аҟны ҳаҟоуп. Ара араион ҿыцуп. Арахь араион ҿыцуп, аиеи. Бурса заҟаҩы рҟынӡа аԥсуаа нходаз уҳәа? Уи нас 2000 аҟара еиҳазуп, еиҳауп. Еиҳауп. Дара зегьы шәеибадыруама? Ҳазегьы ҳаибадыруеит. Шәеибадыруеит. Еи. Аиҭанеиааира шәыбжьоума? Ачерқьес уаҩы ирацәоуп. Адыгцәагьы рацәоуп. Адыгцәа. Нас урҭ ақыҭақәа рымоуп, ара иазааигәоу, ара иаҵакны ақыҭақәа ыҟоуп. Ари Инегьөлгьы нас Бурса иаҵакуп, иаҿаҳәалоуп. Аԥсуа қыҭақәа уахь иҟоуп. Инегьөлгьы Бурса иаҵанакуеит, усоума? Аҳа. Уажәы шәара аԥсуаа заҟа илас-илас шәеиқәшәо, чарак аҟны шәеиқәшәома, егьума, шәанбеибабо? Уи ара инхо аԥсуаа. Ажәытә ачара анаҟалалак, ԥсрак анаҟалалак ҳаибабон, аха уажәы нас ари адернеқь ҳәа аншьақәҳаргыла, аибабарақәа раҳа лассы иҟалуа иалагеит. Уи нас уа еилатәара, еидгылара мҩаԥаҳгоит, егьиуеит, раҳа лассы ҳаибабоит. Ус абри шәеиҭынхамкәа, шәеиҩызцәаны ачарак аныҟоу аԥсуаа зегь шәеиқәшәома, иаҳҳәап, абра? Еиҳарак еиқәшәоит, еи. Еиҳараӡак еиқәшәоит. Дара аԥсуа нахыс аҭынхара иашьҭалаӡом иара. Шәа шәеидызкыло аԥсуаа роуп, аҭынхара акәымкәа. Уи уҭынха усгьы узцо ҳәа, егьаԥсуангьы сцаӡом ҳәагьы узааӡаӡом. Уара убрахь ишааԥшу, арагь. Уажәы џьара аӡәы цхыраарак иҭаххар, ма дычмазаҩхаргьы, ус инеилаԥсаны, аԥара неилаԥсаны шәеицхыраауагьы шԥаҟоуи? Мамзаргьы дасу иара ихы дахәо? Уи нас еиҳарак дасу иара ихы дахәоит, аха нас ҳара ҳаԥсуаа ус икаҳан, мыџьлахны иаҟоу аӡәгьы аӡам. Рхы иахәоит изегьы, аха усгьы аҟалар, аидгылара ҟарҵуеит ҳажәлара. Ҭырқәтәыла рыԥсшәа еибыҳәашьа абас иҟоуп: аиҳабы инапы иагәӡуеит, насгьы ҩынтәны наҟ-ааҟ игәыдибакылоит. Уажә ҳахьыҟоу Бурса ақалақь аҿы инхо Ашьхаруаа рҭаацәараҿоуп. Аԥшәма Заақьыр Ашьхаруа идунеи иԥсахит ааигәа. Уи иаҳәшьцәа дрыдышшыларц днеит ирҭынхо Биулиант Абгба. Ари Паақьизи Ашьхаруа лашьеи лареи Аԥсны иаахьан. Ибзиан дырдыруан Григори Чагә-иԥа Ашьхаруа. Уи иӡбахә лҳәон лашьа иеиԥш дыԥхьаӡаны. Гәалсрала илымоуп Григори Ашьхаруа иҭахара, иҭахашьа. Ҳара ҳнеира заҳаз аиаҳәшьа Аинур Ашьхаруеи уи лҭаца Нели Гин Аӡынԥҳаи ааит ҳбара ҳәа. Арҭгьы Аԥсназы згәы былуа уаауп. Арҭқәа рахь ажәытәтәи нас абурса. Ажәытәтәи абурсахь ҳааины ҳауп. Уи ақалақь агәҭоуп ара. Уажәы ас ауаҩы дуқәагьы ҭәаҳаӡам. Ҩба-ҩба ихагылан. Аиҳараҩык рхы-рҿы ҭаҳәҳәоуп. Иаҟаӡамызт абри ара. Даара имаҷын. Абри 20 шықәса аахыс абри адинагала партиак ауп, убарҭ. Иаҳа еиҳахеит. Аҳәынҭқар урҭ роуп уажәы, уи азоуп. Аҳәынҭқар урҭ роуп шԥеилкаатәу? Аҳәқәумаҭ иахагылоу. Аҳәынҭқар иахагылоу. Аҳәынҭқарра иахагылоу. Ҳаԥсуаа рҟны уи рацәаны иаҟаӡам. Иаҟоуп, иаҟаӡам ҳҳәар ҟалаӡом, аха имаҷҩуп. Ара Инегиоль налҵ иҟоу аҭыԥ ԥшӡара Олиаҭҟа узго амҩа ауп. Фейзи Аԥҳазоуи, Биулиант Абыгбеи, Иауз Абыгбеи урҭ аҭыԥ ԥшӡарақәа ҳдырбарц рҭахуп. Сара арҭ акадрқәа анҭысхуаз, Аԥсны ҳаҟазшәа сгәы иабон, Аԥсныгьы еиԥшнысшьалон араатәи аԥсабара. Ҳара ҳааины ҳаҟоуп Ҭырқәтәыла, ақалақь Бурса азааигәара иҟоу аԥсшьарҭа ҩны Оилаҭ ҳәа захьӡу. Абар иаргьы ара иахьыҟоу, ҳахьыҟоугьы иара аброуп. Абна иагәылаԥҟаны аԥсшьарҭа ҩны ҟаҵоуп. Ирацәаны акорпусқәа амоуп. Ара зегьы иааҳакәыршаны, даара абри Аԥсны аԥсабара иеиԥшу, еиҳарак ҳара Тҟәарчал иеиԥшны ҳшьалеит. Аӡы иааҟәымҵӡакәа, аӡиасқәа ииасуеит, иааҟәымҵӡакәа ашьҭыбжь уаҳауеит, ахәы ауа џьушьоит, аӡхыҽҽақәа ыҟоуп, иара аԥсабара иаԥнаҵаз. Аха аԥсабара иаԥнаҵаз адагьы иҟоуп дара ауаҩытәыҩса инапы иҟанаҵаз аӡхыҽҽақәагьы. Ҳара ҳааины ҳаҟоуп Шаԥсыӷ ақыҭа ҳәа изышьҭоу. Аҭырқә бызшәала ишԥахьӡу? Ҳаџьықара. Ҳаџьықара ҳәа иашьҭоуп. Ари акәараҷҷа. Акәараҷҷа цқьоуп. Ацәырагьы рацәоуп иахьагьы. Уажәы ари агәараанда амаӡам, ашҭа амаӡам, да? Ари, дынан, школан ари. Аа, школан. Ажәы ауардынқәа рыла ацәажәара иргоит ахәыҷқәа иаԥхьарца. Ари изырҵа арҵаҩы иҩны акәын. Ара уажәы уаҩ дынхома? Уаҩ дынхоит. Ара зтәугьы Ибраҳим Черкесҟа дахьӡоит, уахь даауп. Усоума? Аиеи. Ара аџьама. Аџьама. Аџьама ахьӡуп. Аџьама. Иахьеизоуп. Иахьеизоуп. Аиеи, дына, намаз хьыркуа. Ауаса рымоуп, усоума? Ауаса рымоуп. Ари ауп ирымоуп ԥстәыс, да? Мамзаргьы ажәқәагь рымоуп. Ажәқәа рымоуп, рымоуп. Арахәгьы зегьы рымоуп. Уажәы абригьы дшаԥсыӷума? Шаԥсыӷуп, аиеи. Арҭ ҳасцәа ашаԥсыӷқәа роуп. Ашаԥсыӷқәа роуп. Ҽынлоуп, уахынла уаа рацәахо, ҽынла аӡәгьы. Аҷык. Ари ара ақыҭа аиҳаб иоуп. Аа, ишәаҵакәи? Ашаԥсыӷ бызшәа идыруама? Зегьы ирдыруеит, Черкесия biliyor diyor. Черкес бызшәа удыруама? Зегьы ирдыруеит. Удыруеит. Ԥхьаӡарала заҟаҩы ыҟада? Kaç kişi nüfus? 300. 300-ҩык ауп. 300-ҩык ауп. Егьырҭ атәым милаҭ ҳәа аӡәыр дрылоума? Yabancı halk var mı? Аӡәгьы ыҟаӡам. Аӡәгьы дыҟаӡам. Аҳа. Дара рыԥсадгьыл ахьаҟоугьы урдыруама, ицома, иаауама? Kendi ana vatanlarının olduğu yerleri falan biliyorlar mı diyor. Biliyorlar, gidip geliyorlar. Ha, ицаны иаауеи ҳәа. Иабыкәуи уи, шәара, дара ишԥардыруеи? Иахьҭыҵыз ҳәа ирдыруеи? Siz esas bildiğiniz yer o taraf neresi? Bizim şey, Аԥсуаа, убыхқәа, ашаԥсыӷқәа. Уажәгьы ишынхо идыруама? Уа, жәаҩа-нызқьгьы аԥсуақәа. 12 рҿынӡа иҟоуп. 12 bin falan Çerkes var herhalde orada, Şapsık var. Orada öyle varmış. Yani biz gitmedik, gidenler öyle hatırlıyor diyorlar. Ҳаихаау. Аибашьра анцоз, Арӡынба рыцҳа, ашаԥсыӷ аалашәымҵан иҳәазаап. Ашаԥсыӷқәа маҷуп, урҭ уа иҟазаап, егьырҭ ҳасцәа ҳазхо иҳәазаап. Шаԥсыӷагь уа инхоз шаԥсыӷқәа аҩада ицан, адыгьақәа раан иарыгәза, аҟабардқәа рҽанҵаны Аԥсны иааз аибашьра иалагылан. Уара уажәы уԥшәма ашаԥсыӷ бызшәа лдыруама? Лдыруеит. Лдыруеит. Уара иудыруама? Са сыздырӡом. Уара иуздырӡом. Аԥсшәа лыздырӡом лара? Еилылкаауеит. Еилылкаауеит, аҳа. Ашаԥсыӷ ҩызцәа шәымоума? Иҳамоуп. Иҳамоуп. Араҟа инхо. Ара инхо. Рыԥсра рчарагьы шәалахәума? Ҳалахәуп, ҳалахәуп. Ҳцоит, ҳаауеит, дара неиуеит, иааиуеит. Бзианы ҳаибабон. Аҳа, Шаԥсыӷ аԥсуаа шеишьцәоу рдыруеит, усоума? Аиеи, ирдыруеит, ҳара иаадыруеит, даргьы ирдыруазаап. Ҳара иаадыруеит. Уажәы аԥсуаа шаԥсыӷқәагьы абарҭ зегьы шәааидкыланы абаза ҳәа шәышьҭоу, мамзаргьы черкес ҳәа Урҭ черкес ҳәа ирышьҭоуп, ҳара абаза ҳәа иҳашьҭоуп. Ани, арахә хәыҷык ҳамоуп, ара ақалақь иазааигәоуп зегьы, аҿара зегьы азауад ахь ицаны иаауеит уахынла ара. Güzel ekin ekeriz biraz. Ача хәыҷык ҟаҳҵо, иҳәеит. Biz de ormanda çalışıyoruz. Абнаҳангьы аԥхын хәыҷык крызуақәа ало. Абна ус. Абна ус. Аҿара еиҳараӡакгьы алаӷь адынахь азауад ахь крыруеит. Уи абыкәу иахьыруа? Инегьөл иазааигәоуп ара, 15 километра. 15 километроуп, уахынла ицаны, ҽынла ицаны уахынла иаауеит. Абри абра иқәынхо аналог ҳасабала ишәома? Аҳәынҭқарра иаиҭома аналог? Мамоу, мамоу, аналог ҳәагьы ирҭаӡом ара, са издыруеит. Бара баргьы-маргьы чагәоузом, ара егьаҟаӡам ара, мамоу. Акгьы ыҟаӡам. Апенсиа рауама? Еиҳарак нас абри ицазқәа, аҿара ани азауад анызқәыз зегьы апенсиахь, абарҭ еиҳарак апенсиахь ицахьазқәа роуп. Ара ишакәзак апенсиа роуеит, 20 нызқь иазааигәаны амааҭ зегьы апенсиа роуеит, апенсиахь ицаз. Ҳара ҳамҩа иацҳҵон. Уажәшьҭа ашаԥсыӷқәа рқыҭа ашьҭахь ҳрызцон аԥсуа қыҭақәа. Ара Ҵабалтәи адгьылқәа ҳәа ирышьҭоуп. Анхара-нҵырала Хәаԥаа, Калдахәараа ҳәа изышьҭоу ақыҭақәа раасҭа еиҳа маҷк иӷаразшәа збеит. Ара иҟоуп иқьаԥҭахаз аҩнқәагьы. Аратәи аҩнқәа дачак ирзаҩызаны инзыжьызгьы ыҟоуп. Ҳамҩаԥызаҩ излаҳарҳәаз ала, аратәи ақыҭақәа еиҳа-еиҳа аҭацәра иаҿуп, ауааԥсыра ақалақьқәа рахь ицо рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳахоит есааира. Ари амҩа Бурсеи Анкареи еимаздо ауп. Уи аҿықә аҟны инхоит Қаҩаа рқыҭа ҳәа изышьҭоу ақаҩбақәа, еиҳараҩык ақаҩбақәа ахьынхо ауп. Аха иҟоуп иҵегь ажәлақәа, Тәанаа ыҟоуп, Арӡынаагьы ыҟоуп. Арӡынаа ҭӡык ыҟоуп. Ҭӡык ыҟоуп. Ҟарданаа ыҟоуп. Карданаа. Карданаа уи аԥсуа жәлоума? Аԥсуоуп, аԥсуоуп. Карданаа. Иахьазы ани аԥсуоуп. Ашьҭрыла џьоукы-џьоукы Аԥсны ус сарҳәеит, адыгьоуп, егьиуп ҳәагьы рҳәоит. Абри ҩашынӡа, абри ибгоу зегьы нырцәгьы. Абри иааҭакны зегьы дара рымхқәа роуп. Абнаагьы аԥсуа қыҭа аан. Лахьхьи. Шьҭыҵит. Урҭгьы анҵа. Барзаниа рқыҭа хәыҷык аан убра лахьхьи, убригьы анҵа. Барзаниа, уа ираҵа, лахьхьи, Барзаниа. Лахьхьи. Ицама џьаракыр? Алаӷь ицеи аӡәгьы аанымхаӡеит ежәы. 30 шықәса раԥхьоуп ари амҩа анхырҭа. Уанӡа араҭ рахь амҩа ааӡамыз ас. Ари ҳахьыҟоу Ҭырқәа қыҭоуп. Ишԥахьӡу? Караџьакаиа. Караџьакаиа ахьӡуп. Ара ԥсуак дынхоит, Абагбак. Ԥшьба-хәба ҭӡы ԥсуаауп. Иаумуа ара. Быҭәбак даауп. Быҭбак. Быҭбак, Абагбак нхоит. Кәаӡбак. Кәаӡбак. Аҳа. Абарҭ зегь ҭырқәцәоуп, убарҭ ирҳәо ауп абра иаало. Аԥсуаа ирҳәо. Ара аиҳабыра Мухҭар раҳәоит, ара даԥсуоуп, дбыгбоуп. Аҳа, ишәаноуп ишрыртәу. Ара Абагба иҩноуп. Абра Бгнаауп. Ара Бганаа рыҩноуп. Ара ҭырқәа дрылаӡам, ҭырқәа дрылаӡам, зегьы ԥсуоуп. Кәаӡаа рқыҭоуп, Гюней Кесани ҭырқәшәала. Зегьы аԥсуан ижәраанӡа, ижәы иҳаиуанқәа раҳа ирацәахеит. Егьи Кәаӡаа, егьи шьахәҵахь иаауп ара. Ҭыԥқәа иқәу зегь дара иртәуп. Ара Мезид ахьӡуп. Ԥсуа қыҭа, араҭқәа рахь раҳа аԥсуа қыҭа ду ҳәа иԥхьаӡаз ақыҭақәа. Заҟаҩы рҟанӡа нхода? Ара 32 ҭӡы араҟа. Нырцә ақырҭуеи аԥсуааи еилаԥсоуп. Нырцәгьы хаҳәуп. Арахь аҩадагьы ауп. Аграа, Аргәынаа, Бгаа ҳауп ирацәаны иҟоу. Мхьалиа ауп ԥшьба-хәба ҭӡы. Талдиа ауп ҭӡык. Иароуп. Нхаҩы бзиаҵәҟьоуп, ауаҩы цқьақәоуп, цәгьа рылаӡам. Ари, по-моему, Мхьалиа мҩахыхит ауп зегьы. Шкәакәа сзыҳәан. Мхьалиа, Мхьалиа. Аԥшлагарҭа ауп ара. Аа, аӡлагара. Абылдахьырахьгьы иара агәырҳабагьы 20, 20. Абра дгәырхатон, Ката. Аа, абра. Абра дгәырхатон. Абратәқәа бгааиртәуп, хааиртәуп. Каха? Аа, ахбақәа. Ахбақәа. Абра ахба иҩноуп. Ахба иҩноуп, аҳа. Егьырҭ қырҭуа ҳәа аԥсуаа ҳаҭыр ҳақәырҵо, бзиа ҳарбоит арҭ. Ааи. Ус аҩызара шәыбжьан аиашьа. Қыҭак акәыржәит. Ас ҳаицын. Уажә ҳахьыҟоу Мезиҭа ақыҭа Абыгбақәа рҳаблаҿоуп. Аԥшәма иаҳԥыло Қәыԥрал Абыгба Инегьиоль ҳаибадырит, ааԥхьара ҳаиҭеит иқыҭахь. Араҟа аԥсуаа зегьы асасдкылара даара бзиа ирбоит, асас ҳаҭыргьы ықәырҵоит. Акызаҵәык, ҳазлареиԥшым, аҩаха аҭыԥан ачаи ауп ицәырырго. Сгәы иаанагоит ус еиԥш Аԥсныгьы иҟазҭгьы еиҳагьы еиӷьхон ҳәа. Шәара ишԥа, Баӷба ҳәа акәӡам, шәара? Абыгба. Абыгбақәа шәоуп. Абыгбацәа, Абыгбацәа. Ҩежьа. Аҳа. Бгна ауп, Бга ауп. Бга, Быгна. Ама ҳаишьцәа кәара, ус ҳаибабоит. Аирых амаӡам. Мхьалиа. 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 Ирацәаҩума? Ҩ-ҳанак ҳауп ара. Ҩ-ҵык ауп. Ҩ-ҵы заҵәык. Ус иҵегь ыҟоума? Иаауп. Ескишехир иаауп, Бурса иаауп. Уажәы шәара шәан шәаб ахьжу ари ақыҭаҟноума? Сан аҟалақь ахь дыжуп, асы рацәаны иауан, арахь изымхалаӡеит. Аҳа. Саб, сабду арахь ижуп. Ара джуп. Ари нырцә ақыҭан аԥсуа, Мезиҭа. Аԥсшәа злашәхамышҭи шәара? Иалызра, сынхәыҷыз, сан, саб аԥсышәа рҳәон. Сара схәыҷны арасти, Истамбул сцеит. Аҳа. 13 схыҵуан. Аҳа. Уа сынхеит. Сааит хәыҷык аԥсшәа издыруеит аҩы. Уажәы абри аҩнаҭаҟны ҳахьыҟоу ара уаб игәараҭоума? Аиеи. Уара уда инхода араҟа? Сара сыда ара инхода, саҳәшьа даауеит, аҳа, сашьа даауеит. Аҳа. Урҭ ақыҭахь иаауп, ақалақь иаауп. Ақалақь ахь иҟоуп. Ақалақь иарбан? Инегьөл. Инегьел иҟоуп. Инегьел иаауп. Уаргьы уахь уҟоума? Сцоит, саауеит, уаагьы аҩны ауп, арагьы. Аҩны аума? Сара ара саауп. Еиҳарак ара уҟоуп. Аиеи, сара сҷаԥшьоит, урҭ иаауеит, пенсиахь дызцаз азы. Аҳа, аҳа. Ара бзиа изубои абри уаб иқыҭа, абра бзиа изубои? Иара ҳабду иҭыԥуп, ара ҳиит, ара ҳахьдуқәаз азын ара бзиа иаабоит. Ама Аԥсны ара бзиа иаабаӡом. Аԥсны раҳа бзиа иаабо. Аҳа. Уахь ацара угәы иҭоума, уахь анкыларагьы? Сахьшьа сара сгәы иҭоуп да, ҳадыни инеины иаауп, ҳақәра. Ама ахәыҷқәа цар сҭахуп. Иааурыхуеи, ауҭра умоума? Ауҭра амыхқәа ауп. Алаҵара сыздырӡом, ара иаҳфо иларҵоит. Аԥара шәаны илашәҵоит, усоума? Аиеи. Аиеи. Аҳа. Ауҭраҭых иаашәрыхуеи? Анаша аашәрыхуама? Анаша, апырпыл, апырпыл, атомата. Помидор. Нас, макьана ижӡам, ушьҭа иаамҭаӡами ажра? Макьана 15 мш рышьҭахь. 15 мш рышьҭахь. Аҳа. Ушьҭа амрақәа ԥхеит, шәалагоит, усоума? Санду Хьыбыԥҳауп. Ара дхәыҷны дааит, ара днааи, 11 лхыҵуан. Раҵабал иҭыҵит, усоума? Аиеи, Бгаагьы усти, бак иааноуп ирҳәо. Кәыдры, Кәыдрыхықәҳа. Аиеи, Кәыдры. Хьыбыԥҳа, ҳаԥсанду, сынхәыҷыз лгәы цәгьахеит, даара лықәра инеины иаан, ԥсабара лызҵаауан, инан ибҭахузеи, иани, ишьҭа иаҳхәап, ибыԥсы иаҭахузеи лҳәалакны, шьҭа кәыдры ӡык сымазар исызхом лҳәон. Иаԥсак аӡык сымазар уи ауп исҭаху лҳәон. Лара уи, лгәабзиара шьақәнаргылоит ҳәа лгәы иаанагон. Рыԥсадгьыл убыс бзиа ирбон.